Borok da? Naiya, borok ni kok no sa. Saka borok se da khamna. TSU ni de? Request, sir. স্টুডেন্টের উপর। আমি বিকাশ দেববর্মা, উনি অতুল দেববর্মা, স্যার। উনি সুনীল দেববর্মা। হ্যাঁ, সুনীল দেববর্মা, উনি মিন্টু দেববর্মা। স্যার, প্লিজ, এই যে ভাইরালগুলিকে একটু তাড়াতাড়ি যত সম্ভব আপনি যে স্টেটমেন্ট দিতে একটু Sir, tini Tipra Board o phaiwi je President Dhananjay Chaudhary malaimani yagulo tamo tini to chwng Roman script Kokborok chobani simi chwng khorokbrwi o phaiwi bo bai malaikha. Chini convener Advocate Mintu, ang sak baithang. Chini senior member Otul Debbarma, bo haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani bo president, General Secretary. Tei chini co-convener, bo tabuk tei kaisa jaga o kok sai tongo. Sunil Debbarma, chwng khorokbrwi malaikha. Chwng malai mana hwnkha khe kainwi potrika o je kok kakha. Aboni swkango kakha, poila o kakha, wngkha bo Protibadi Kolam. Protibadi Kolam o hai hinwi kakha je taklai je chwrairok Roman script porikha rinai, borokno FIR khlaidi hinwi school ni je examination center tongo, borokni against, borokno dagi kha. Hwnkhe tini khai bo sao je ang amtwi kok ma sama se kwrwi. Phiyaba chini thani khobor tongo bo sakha. Tabuk wngwi mano bo pressure manwi nai gosiliya. Obo hai nwngnai. Abono karwi nai tinini potrika o tei kaisa potrika abo wngkha, tamse kamo Ajker Foriyad. Ajker Foriyad o haini hai kok kasao kha. Oro bo belai objectionable kok. Tam hin saka bo, abo binino version. Aro khe bo saka je taklai joto student no Bangla bai, Bangla script bai porikha ni answer swina nungthung, tam bagwi hinkhai Bangla script bai swikhai simi se bo justice ri mannai, Bangla script bai swiya bai tai kubun script bai, mane Roman script bai swikhai bo justice ri mangla, abo tam ma kok? Abo to samani kok ya, abo to democratic country ni kaisa organization, abo bo education no twidulnai, tei kaisa board ni okra wngwi to bo o kok semiya. Tambak hinkhai Indian Constitution o kunu jaga swijak kwrwi je motwi kok, motwi script bai swina nangnai hinwi kunu jaga swijak kwrwi. Ekmatro Hindi ni Constitution o sudu Hindi ni jagao swijak tongo, Hindi will be written in Devanagari script. Abo Indian Constitution o tongo. Abono karoi India o to kwbangma language tong ble. Ha? State language tabuk romdi chini Tripura o kaitham. Tamo tamo? English, Bengali and Kokborok. Kokborok. Amotwi khlaiwi tabuk Mizoram o bongni Mizo language, wngkha bo Meghalaya o English, Garo and Khasi. West Bengal o English khe to joto jaga no state language. Hwnkhe kuno jaga o kintu kuno state language bo script bai swijaknai abo twi kuno swijak kwrwi. Karon abo i right ekmatro speech community ni borok ni yago simi. Hwnkhe ain khanai rok, kerong khanai rok borok bo kaham khe sai mano no abono twiwi swiya. Hwnkhe bole sabo ba Bangla script bai ma swinai hinwi bole sabo ba? Am bagwi chwng tini oro sok phaio. Bono saka, nwng amtwi khlai instruction riwi manya. Ar jodi nwng instruction riwi no tongkha hwnkha khe, you are going against the constitution. Hwnkhe nini against e chwng legal recourse mananai badhyo wngnai chwng, abo chwng sabuka. Je nini against e chwng legal recourse mananai nwng jodi amtwi swikha hwnkha khe. Hwnkhe O samung kwcha thini to, je Doctor Atul Debbarma ba je Kokborok Development ni je chairman, chithi phaimani se kebengma hai. Nwng tamo uansuk Atul Debbarma to Kokborok Development Committee ni chairman ya ble? Bo to Kokborok Destruction Committee ni se chairman. Bo boron bortoman development khlaikha. Bo destruction khlaina sara Atul Debbarma tam khlaikha ba? Bini to kok sanani kono odhikar se kwrwi. CBSE ni saimano, CBSE no twiwi, CBSE no twiwi kok kaya de ba? Ha? Nini muito tongna, wngkha TBSE ni porikha no twiwi je Ompi school o tai nini Champanagar tai Borkathal. Ompi. Ompi, Borkathal tei wngkha Champaknagar. Ei tinta school o chhatro rokno pressure rijak kha je norok Roman script bai swi mangla, abo twi kok bangla ya deba. Abo to chini leader of the opposition Animesh Babu bo tisaka. Abono twi to kwbangma dorbar thangkha, Bidhan Sabha o bulai, mane, chair toklai, table toklai rok wnglai kha bwle. Abono ulo Chief Minister tam hin saka, bo Bidhan Sabha o kok ma rikha je i script issue no porikha ni khetre o, TBSE ni porikha ni khetre o script issue no solve khlaina bagwi script selection committee kaisa swnamnai hinwi. Sob swnamkha. Thanai bisa romaine o script selection committee meeting da achuk kha ba. Otai o script selection committee o je khoroktham ni bumung je rikha, borok jani jani nogo Kokborok se sagraya. Bini nogo se bo Kokborok sagraya, bo Kokborok script selection tam khlainai ba. Obo siyal no tok bagiri ma hinwi blasa. Siyal de thik khlainai. Tokma bo janga o thangwi bwtwi twinai tei bini bwtwi koronai hinwi nai. Abo to wngwi maya bwle. Sutrang Atul Babu bo Kokborokni hamkraini bagwi kono somoi samung tangya. Jeta bo khlaimani khe abo Kokborokno sokmana bagwi, Kokborokno swbaina bagwi, sukluna bagwi jeta khlaina nango abo se bo khlaio. Sudu taiya. Bini kono public acceptance kwrwi. Tini oro chwng 56 ta organization chwng oro represent khlai tongo. 56 ta organization wngwi chwng oro kok sabo. Chwng bekti Bikash Rai Debbarma, bekti Atul Debbarma, bekti Advocate Mintu Debbarma ba bekti Sunil Debbarma hisabe chwng sok paiya. Chwng 56 ta organization chwng oro represent khlai tongo. Tai chwng sawi tongo oko je taklai chini Kokborok subject twiwi je porikha rinai rok, CBSE o phano wngthung, TBSE o phano wngthung, kuno kirima kwrwi khlaiwi norok je script bai swina muchungo riri, Roman script bai swiyo hinwi nai, nokni kuno paper jodi evaluation khlaijak ya tongkha kai, aboni against e chwng je action namani chwng nanai. Kuno kirina kwrwi, guardian rokni thani bo chini koimung, kuno kirina kwrwi. Tei kaisa chwng tini o jaga obo mention khlaikha, Lusai no khe nwng Roman script o swi di mano. Tei kaisa Pali, Pali hinwi language tongo. Abono khai, tinta script bai. Tinta script bai. Bengali bo swi mano, Roman script bai bo swi mano. Hwnkhe Kokborok khe tangwi manya wngnai ba. Hwnkhe obo hai khe borok 2009 o kaisa regulation swnamkha Tripura board. Abono no chwng tini request khaikha je o regulation no Kokborok bo jate dorkar nangkhai Roman script thik ase, borok gosiliya, Roman script sosol. Duita allow khaitung, Pali no jebabe allow khaikha, Bengali bai Roman script duita on khaitung. Je Tiprasa rokni je hamjakmani jani jani choice o swinai. Karon chwng saimano maximum hamjaknai rok to Roman script no hamjago. Jehetu Roman script bai se srai srai khe swimano hwnkhe to Roman script no choice khainai. Aboni bagwino chwng je o jaga Dhananjay je recently je statement rimarok, Dhananjay Gon Chaudhary. Dhananjay Gon Chaudhary, abono chwng condemn khaiwi tini chini memorandum rikha. Karon Tripura rajyo o takbo Kokborokno twi bo script bai swijaknai, bo script use nai, kunu decision najak kwrwi kho. Hwnkhe bole sabo wngkha ba, hothat sa Bengali bai script ma swinai hinwi decision ri rinai. Aboni bagwino chwng tini memorandum rikha. O memorandum poriskar swijak tongo, Kokborokno Roman script baino swi ridi. Ontoto pokhe abo jodi ei muhurte maya hwnkhe dual language, dual script, Bengali tei Roman script baino jebabe Pali no allow khaikha, abo hai kheno Kokborokno bo allow khaikha hwnwi chwng memorandum rikha.